poésie active, je resterai-je à un épilogue après Thomas Vineau, Marcel Moreau et Victor Hugo, ben, un inédit de Verlaine qui s'intitule Cognes et flics. Autrefois j'aimais les gendarmes. Drôle de goût, me direz-vous. Enfin, je leur trouvais des charmes, non, certes, au-dessus de tout. Mais je les gobais tout de même, comme en prise de bons enfants, élite de l'armée et crème et fleurs, ils m'étaient triomphants. Leurs baudriers et leurs picornes, si bien célébrés par Nadeau, d'une sécurité sans borne, flattaient mon âme de badaud. Puis, ils lampent le petit verre, avant comme après le repas, d'un geste plus ou moins sévère, et je ne le détestais pas. Je trinquais avec les brigades, et nous buvions à nos amours, comme ici avec des troubades, c'était moi qui payais toujours. Depuis, je constate avec peine qu'ils sont des rosses vous dressant procès verbal à perdre haleine quand ils jugent le cas pressant. La douille manque à la caserne. Or, voici, grâce à tel délit qu'ils fabriquent d'un style terne les budgets qu'il faut rétablir. À moi, les chouillards et macaches, désormais, je me voue au chant national de mort aux vaches. Fusais-je pris pour un méchant. Comme aussi les sergents de ville, j'avais une estime pour eux. Protecteurs de la paix civile, de l'ordre, gardiens valeureux, remparts du bien, terreur du crime, il me semblait naïveté, une apparition sublime d'anges veillant sur la cité. Hélas, c'est encore mort aux vaches qu'il faut crier quand on les voit, massacreurs féroces et lâches, mouchards, non point maquereaux, soit, mais tout comme ivrogne qu'un dur, plus d'un rogome monstrueux, et le héros se dénature en un drôle imperpétueux.